I Churandy Martina tin ku liderá e tim di estafèt di Hulanda pa klasifikashon pa final di kuater bia shen meter. Si logra klasifiká pa final outomátikamente lo klasifiká pa Mundial di Pekin na binti diesinku. E selekshon junioren di basketbòl ku ta hungando den Liga Superior a kuminsá kampionato bon pero despues a kai den slump. Awe nos ta kombersá ku head coach pa puntra ta kiko ta pasando. Despues di e round invicto einan nos gana un wega mas. Esaki mi ta kere ta bini di diferente rason. Mi ta kere nos ta tuma hungadornan a tuma nos hopi bagatelisa nos na comienzo, mi ta kere nos tuma nan by surprise, anto e sorpresa ki nan a recupera. Hopi di nan a reforsa, esey ta uno. Nan cuminsa hunga nos mucho mas fisico cu locual nos ta gustumbra. I mi ta kere nan a kuminsá organisá nan mes mas ku lokual nos nos manera a keda pará. E problema mas grandi, sin embargo, no ta esei. P'esei nos ta sa kaba ku nos ta sèt di mucha, nos ta un ganda kinan mucha ante ku dieshete aña. Ke men nos realmente lo ta un bèrgwensa si nos mester bira kampion di e liga superior di Aruba. Pero den todo kaso mi ta kere ku nos mester hasi mihó. Un di e kona hopi bia bo ta ripará wega, nos ta un gando malísimo. I asina mes spera pa tres punto, pa kuater punto. Nos a ta úniko team ku realmente a duna nos fuerte na na dos okashon. Nos ta ganando e promé biaha, pero despues duna nos fuerte ta Estrella. Estrella a gana nos pa e promé biaha pa 29 punto i despues pa 21 punto. Ke men nan realmente ta hungando nos hopi mas mihó ku loke. Pero e otro ekiponan, hopi biaha ta por koe loko nos ta pèrdè ku nan. Nos problema ta falta di consistencia. Nos no ta hungando locual nos ta siñando. Cierto momentonan bo ta mir'el, anto bo tin tanto alegria, bo ta bisa ta bon, awor mi ta kere ekipo ta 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 bay cuminsa click. Pero di biaha nan ta stop di hunga sistema y nan ta bay hunga nan sistema bieu di nan clubnan etc. Y ki ta pasa cu bo no ta logrando nada. Una bes nan hunga e sistema e dunando resultado, pero mi no por haña nan te ainda ponga consistentemente. No, wega ta bay. Si, y nos ta perde bala mucho hopi. E penultimo wega nos ta perde 40 bia bala. Mi ke mi por gana esey. E di dos, e ultimo wega kita 32. Mi ke un tiki mas mi otro wega, pero 32. Mi ke ben caray, si mitar di nan so baña chens pa tira un bala riba un basket, e chens ta tey cu bo lo bo lo a score a lo menos bo bisa bo lo a score basta punto. Ke men nos ta pèrdè bala promé ku nos yega añí pa haña un shòt. Anto esei manera mi ta bisa ta mata ekipo. I nos turnovernan ku nos tin no ta pa motibu ku e otro teamnan ta hunga nos asina bon defense. Ta nos ta hungando mal offense ku nos ta hasiendo e e pèrdida di bala aki. Pero tòg tòg ta mira tòg e kampionato e aña aki di Liga Superior tòg a haya manera un balanse, un entusiasmo aki. No e basketbòl di gaba pero un balanse tòg no. No, sigur. Mi ta mira el tambe. Mi ta kere e e selekshon di juniornan a trese esei. E echo ku nos a Sali invicto den e prome buelta, a manera spierto e otro hungadónan bisa ta bon, kiko esaki ta? Poko mucho ku bruki ainda ta bin riba tereno bin bin raspa nos, esei no por. Ken bo ta weta ku nan a organisá i bo ta ripará ku e tin mas forsa. Esei ta un di e rasonnan por ehèmpel ku Estrella ku a a bai desaroyando su mes komo e ekipo favorito a pèrdè den su último wega ku ku De Vuist. Bon sa? Ke men einan bo ta mira atrobe ku ku tòg e ekipo di De Vuist ke gana. Anto esei ta hasiendo ku e kampionato ta mustra muchu mas mihó i mi ta kere ku den sierto sentido asta mi lo bisa ku e nivel ta muchu mas mihó tambe. Mi ta ripará ku e nivel ta manera un tiki mas trankil. No ta e wega di loko di kore manera kabai bai pariba bin pabou bai pariba. Un wega ku ta hasi bo un manera hyper i bo no ta produsí nada i internashonalmente e tin un balor praktikamente di sero. Awor ki bo ta wetando ku e ekiponan ta hungando muchu mas mihó bala, ta hungando ku muchu mas mihó tino. Bon, e coach a bisa nos cu mañana nan lo mira un otro seleccion junior riba cancha y nan lo stop e mal racha cu nan ta pasando aden. Y e dos equiponan cu ta bay final di NBA, esta Indiana y San Antonio, a gana nan prome wega. Franci, Ronnie. Ochi, nos wak nos director Tom ta papia wor ei no. Bo sa dikon Heat ta bin bek awe duru? Nos ta wak e tur e weganan bek. Heat a score 95 punto hungando mal defense. Anto nan ta wak e film, manera nan ta bisa, dus mi ta kere bo sa kuminsa film e hendenan aki, e muchanan pa nan men wak nan men Kiko nan falta. ta hasi, korekto. I mi ke men di, hallo, NBA ta den final, shownan. Wak e weganan, siña di hugadanan of no, Kadochi? Ami mes ku ta ku ta basketbolista mi meni. Korekto. Komo disa bo ta duna nan animo. Sigur ku si.